Wadidaw, lihat teman-teman, di sini ada benda-benda yang berlumpur. Wah, mainan warna-warni teman-teman. Wih, ayo kita lihat dulu ya. Wih, mantap ya. Sangat kotor sekali. Oke teman-teman, ayo kita kumpulkan, nanti kita bersihkan ya. Wah, kita kumpulkan dulu teman-teman. Widih, ada warna kuning teman-teman. Wah, kita kumpulkan ya. Wah, warna hijau. Wih, warna biru teman-teman. Wah, kita masukkan ke dalam keranjang semua ya. Wih, ada oranye. Wah, warna merah ya. Mantap teman-teman. Wih, benda apa ini? Wah, sangat keren sekali. Wih, mobil beko sepertinya. Wow, berlumpur sekali teman-teman. Wow, besar banget ya. Wih, lihat teman-teman, berlumpur mainannya. Wadidaw, sangat keren sekali ya. Wih, apa ini? Mantap. Kita kumpulkan ya. Widih, mainan tembak-tembakan teman-teman. Keren ya. Wah, kita kumpulkan semua. Lihat teman-teman, semua mainannya sudah penuh keranjang. Ayo kita bersihkan. Ayo kita bersihkan teman-teman. Widih, warna kuning ya. Wah, kendaraan apa ini? Wow, ini mobil bus telolet. Mantap teman-teman. Wadidaw, warna hijau. Widih, ada bus tayo. Kenapa yang dewasa boleh keluar malam dan bangun siang, padahal kami tidak boleh? Wow, keren ya. Wow, ini lumpur warna biru teman-teman. Widih, ada mobil tank. Keren ya. Wow, kita bersihkan. Yang ini teman-teman, warna oranye. Widih, ini motor Gipi. Mantap teman-teman. Wow, lihat, sangat kotor berlumpur ya. Wow, mantap ya. Ini Sitang Gaming. Keren teman-teman. Widih, sangat berlumpur. Wadidaw, ada bus Lani. Wah, kawannya si Tayu teman-teman. Widih, kendaraan apa ini? Wah, warna merah. Ada mobil balap. Widih, gokil sih. Wow, sangat kotor berlumpur teman-teman. Wow, ini truk sampah. Wah, warna putih teman-teman. Gokil sih. Wadidaw, ada warna merah lumpurnya. Kendaraan apa ini? Widih, ada eskavator. Mantap teman-teman. Wih, ada yang kecil ya. Wow, ini silinder. Keren teman-teman. Widih, berlumpur sekali ya. Wow, mobil apa ini? Wadidaw, ada bus telolet. Wow, ini warna hijau teman-teman. Yang tadi warna kuning ya. Wow, besar banget mobilnya. Wow, mobil apa ini? Widih, ada mobil ambulan. Mantap teman-teman. Oke, selanjutnya ya. Wow, berlumpur sekali. Wow, ada pemadam kebakaran. Widih, lihat teman-teman, sangat berlumpur. Wow, ini silinder. Mantul sekali ya. Widih, sangat kotor sekali. Nah, lihat teman-teman, ini bus Tayo. Sekarang apa yang terjadi? Apa aku gemetar seperti ini?
apa teman-teman? Wow, ada bus gori. Cut semuanya. Hah? Wah, kawannya si Tayo teman-teman. Oke, selanjutnya ya. Wadidaw, ada pesawat. Wah, pesawat tempur sepertinya. Wah, sangat keren ya. Widih, ada mobil beko. Wow, mainan tembak-tembakan teman-teman. Keren mainannya. Widih, mantap teman-teman. Ini tembakan MP5. Wah, ini satu lagi ya. Wadidaw, ada Paluto. Oke teman-teman, sampai ketemu besok ya.